taksa ka neh zo. A pasal rikhiah nak mi kha vung a rak tho ih ziang ta, keimah tla ka khan ve ding. A rak khan ve, thla ka camsak mi kha. Kei tla zu ka in mi tuni Bawipa in laksak. Tuzan ah ka luat. A pasal kha zu in mi a luat, a nupi kha khaini in a luat. Sin is disobedience. Pathian thu kan ngai lo timi kha cu tete piah ṭul lo, pasal thu ngai lo kha tete piah awl bik. Kan pasal le duhnak kan tuah lomi cu thungai lo si ko cu maw? Kha kha cu, siangpahrang nang cu nunau pawl ih sualnak cu a hmu thei tuk rual an timi. Kei tla nupi thu ka ngai lomi kha disobedience cu. Hrekkhat va pasal pawl cu phaisa an va hawl ih ṭhenhra ṭhenkhat kha cu Pathian an pek. Sinan ṭhenhra ṭhenthum kha lamzin ah lo. Khui ah feh kan ti, mah ziang hnenah feh. An nupi le nan thei nawn lo. Kha nupi thu ngai lo si. Disobedience. Obedience timi cu Pathian hnenah na tah si le cun na hmu thei lo ding. Minung hnenah tah aw bik. Nu le pa thu ngai lomi a lang tuk. Pasal thu ngai lomi a lang tuk. Nupi thu ngai lomi a lang tuk. Disobedience. Curuangah tutumi rawl ul tete kan thangmi ziang si le cun Bawipa Jesuh ni 40 a ul. Ziangah Pathian fa ul si pei? Ka thei lo. Sinain Jesuh cu ziang a ti? Filipi a tumpi 2, a fate 4 in 11 ah, Bawi Jesuh cu a ti, Pathian thu ngai dingah nun a zir a ti. Pathian thu ngai dingah nun a zir ih a ti. Pathian thu kha a ngai ih a ti. Netabik tiang ngai ding a ṭul thlang, netabik cu vai thinglamtah tiang a ngai ṭul. Thinglamtah tiang ngai dingah khan ni 40 rawl a ul a ti. Ni 40 rawl ul, Jesuh cu ni 40 rawl ul lai ah tlunlam in van Thlarau Thianghlim a ra ih thu a ra a ti. "This is my son," ti a pi la. "Whom I love." Himi hi ka fapa a si, whom I love, ka duhdawtmi a si. Who pleases me, ka thinlung, ka duhnak a tuahtu pa a si. Sentence pathum, "This is my son," ka fapa, "whom I love," ka duhdawtmi, "who pleases me," ka lung a ka tongmi, a ka tong. Falam tong cu ka thinlung, ka lung i tong ve cu ka duhnak a tuahtu a si. Ni 40 a ul ih thinglamtah tiang a duhnak a tuah. Jesuh in ziang ti, "Kei ka rawl cu," a ti, "ka Pa thu ngai si ko," a ti. A dang dang lo. Jesuh biakinn a sak ta lo. Denomination ta tuah ta lo. Zianghman tuah ta lo. Atu lai ih keimah ih vancung uknak ka lut hlan ih kawhhran ah ka rak um lai ah, Baptist ka rak si lai ah ka hmuhmi cu Bawi Jesuh ih zianghman tuah ta lo ih san a tlai lo ka rak hmu. Pathian fale, sifar le lutluang na la, zianghman tuah ta lo na kirsal, ziang si rak tuah si pei timi ka ruat ih ka hmu ta lo, ka hmu thei lo. Kei ka duh dah ahcun phaisa kha company ṭhawng ta sehla, vanram khin ei lai, ei lai, phung rak tlak sehla, mitṭawl pawl dah cun lutluang tlak le tluk phah phah hai seh. Laimi vek pawl dah cun tuk thuk in tlak seh timi lo ka ruat. Phaisa ka duh tuk. Cu hnuah Thlarau Thianghlim bawmnak dil lo in amah tein cahnak huham rak tlak seh ti tla ka duh. Cule Khrihfa pawl hi in bawm ringring sehla, Buddha bata pawl bawm hlah seh ti rori ka duh. Ka thinlung cu a niam taktak, a niam taktak. Ni 40 rawl ka vun ul hnu ka vun thiahmi cu minung hmuahhmuah Pathian tuahmi timi ka vun fiang. Buddha bata tla Pathian tuahmi, Pathian fa. Hindu tla Pathian tuahmi, minung hmuahhmuah Pathian tuahmi ka vun fiang. Cuih hnuah ziang a ra? Rawl thlacam ka hliah lo tikah Jesuh zianghman tuah thei lomi ti ka ruat. Rawl thlacam ka vun hliah hnuah ka vun hmuhsuakmi cu Pathian thu ngai kha righteousness. Disobedience is sin. Sin is disobedience. Sualnak cu Pathian thu ngai lo. Obedience is righteousness. Pathian thu ngai kha dinnak, phiawngman chin a si timi ka vun fiang. Rawl ka vun ul tikah mizan ah ka tongmi ah ka tong man nawn lomi, ka tantami te um ih, ni 40 ka kim ah kha Satan i bum. Satan i bum ih temptation voi thum ka tong. Temptation voi thum ka tong tikah mizan ah ka tong man nawn lo ih ka rit ta ih, voi thumnak ah ka tluk ih, tadi kan dit ih, nazi 18 ka ṭhang lo. Nazi 18 ka ṭhang lo ih, cumi ah ka itnak cu ka man talin Marble tlun ah ka it ih, ka lu tla a kuai, ka ṭhang nawn lo, kan nu nih cun a thi, ti in hmu i, curuangah nung sal ding thla in camsak. Sinain ka nung sal lo, ka thi ko soi cu, ka ṭhang nawn lo. Cumi ni ah ni 18 sungah kha Bawipa nih healing i rak pek, ka rak thei lo. Healing i rak pek. Tulai hi ka ṭul bikmi healing ka co. Ka ṭul bikmi healing ah hi ni 40 ka ulh ah hi damnak tampi ka co. Ka mit a dam, ka thahri pawl an dam, ka natnak an dam, ka thluak siatmi hmuahhmuah a dam sal thluh, ka mit siatmi a dam sal, cule hi tanglam ah hi kal ṭha lo ka neimi a dam sal, cu hnuah ka ha a ṭha lomi a dam sal, dam salmi tampi ka nei. Khami ka physical healing tla tampi ka nei ruangah ni 40 ulhnak ka dam zo. Ni 40 a kim lai i Satan i i bum i ka tluk i nali 18 ka im i Bawipa nih i damtermi thil pathum ka hliahmi cu pakhatnak, Laimi ka duhdawt tuk lawmmam i, Laimi ka duhdawt tukmi nih Kawlmi i khuater, Kawlmi ka khua. Rangoon ka tu ka kai lai hi tlawngta hruaitu lam ka rak tel ve i, tlawngta hruaitu ka rak tel lai hi Kawlmi duhdawtnak i ka hlo ringring, ka hloter ringring. Laimi ka duhdawt tuk lo, Laimi in ti i, Laimi hrang i thil ṭha lo an tuah ti ka theih si le cu, khami Laimi hrang lo nunnak pek ngam. Thi tla ka ngam i, do aw tla ka ngam i, meithal kap tla ka ngam. Curuangah khami Laimi duhdawtnak kha a tum tuk, a tum tuk. Cumi Laimi duhdawt tum tukmi kha nali 18 ka rak i that i ka rak ṭhang tikah ei laksak lo. Laimi hrang i thi ka ngammi kha vancung uknak lamah thi ngam deuh i thlengsak, thlengsak. Pahnihnak, kei kha Baptist ka rak si. Baptist ka duhdawt tuk lawmmam. Baptist a si lomi hi cu hell an tlak le tlak ka rel sia lem lo ding ti dah. Baptist pakhat hell a tlak ding si le cu keimah rori run tlak ka duh ding. Cutluk Baptist ka duhdawt tuk. Baptist hrang ka ṭang taktak. Nazi 18 ka rak it sung ka rak ṭhang tikah Baptist duhdawtnak kha i laksak. Ziangahtile Baptist ka duhdawt tuk ruangah kawhhran dang pawl kha ka zawmtai. Zawmtainak thinlung ka nei. Zawmtai lawng si loin ka rem lo. Hiti ka zoh ve te ka thinlung ah amah te an buai mei. Thawngta tla ka duh mei. Cuka thinlung ka nei. Khami ka i laksak. Pathumnak i laksakmi ka vun thei awmi cu kan i khuate mi kan rak si nain khuate mi tla hi buai kan rak um ve maw? Buai timi hi ka uar lawlaw. Kan khua i buai timi ka uar tuk. Ka ruahnak ah cu ka thi ah hi buai timi a tel hmang ding ka ruat. Ka thi phau sehla, che sehla, hriangpi buai timi a ngan aw ding ding ka ruat. Cutluk tiang buai ka rak ri, ka ri lo ri. Buai ka ri tuk ruangah khami buai nih kha vancung uknak i hliahter lo si ve cu. Nazi 18 ka rak i that sungah kha khami buai timi i laksak. Nazi 18 hnu ka rung ṭhang i tu cu tuni tiang kum 20 a si lo ka ṭhangnak. Ka nung sal. Ka nung sal tu ka nung sal hnuah cu Laimi duhdawtnak cu i laksak zo ruang tu cu Laimi duhdawtnak ah Kawlmi tla ka duhdawt zo. Atu cu leilung tlun minung hmuahhmuah duhdawt thei dingmi kha ka zir rero. Zir rero. Atu America ka thlen tikah nan American pawl ka lo upat tuk hai ziangahtile Lume le Luphiu timi apate timi leilung tlun a ṭihnung bikmi si. Luphiu in Lume vun ngaithiam le vun duhdawt ding cu a ol lo ding, keimah hmanh ka ngaithiam thei lo. Midum ka hmuh le hi ka thinlung phun dang. Mirang ka hmuh le ka thinlung phun dang. Mirang ka hmuh le hi biak duh tuknak hi a ra i, midum ka hmuh le biak lem lo ding hi a ra ring. Cumi cu keimah i ka thilrit pakhat si. Vancung uknak lam i dunglam ah ka tang, ka tang lo. Sinain Kawlram ah khi cu Kawlmi ka duhdawt ka zir. Kawlmi duhdawtnak tu hi kum 20 ka zir zo. I keimah i thlen tawk te cu Kawlmi duhdawtnak ka zir rero. I Thailand mi duhdawtnak tla ka zir rero, Mizo duhdawtnak tla ka zir rero, Tidin duhdawtnak tla ka zir rero, i Kala duhdawtnak tla ka zir rero. Nannih American i midum le mirang duhdawtnak tiang ka thleng hrih lo, ka zir rero ve. I Laimi duhdawtnak a bi tuk timi Bawipa nih i theihter i i laksak. A bi tukmi duhdawtnak i laksak. Baptist duhdawtnak, denomination duhdawtnak kha i laksak. Atu cu kingdom nun hi pek. Bawi sinak kha zianghman a si lomi kan pu kan pa pawl i lo an vat i inn an thlawh i hriangpi bawi kan si an rak timi kha thutak in rak ruatmi kha i laksak. Atu cu Pathian Jesuh Bawipa fa ka si zo. Pathian Bawipa fa ka si zo i cumi ka hliau i damnak ka co. Cule kan nu kha damnak rawlulhnak a co ve i kan nu a comi keimah in ka hliah ngaingai mi pawl a um. Cumi ka hliahmi cu ziang si le cu rawl kan ulh hlan ah kan nu hi pumnat a nei i kan buai ringring, a pumnat a nei cu rawl ei lo reipi um kha hrang a ol lo. Cule tidai tla in thei lo. Cule cazuam le tla khi a pum a na ruangah a ṭih ringring, ṭih ringring. Curuang rawl ulh tla a ṭih. Sinain cui rawl ni 40 ka ulh ah kan nu ni 20 hluan khat a ulh ah kha a pumnat a dam. Pumnat damnak a nei a co. Pahnihnak ka hliahmi cu sizung ah kan va feh ṭheu i kan va zoh tikah nau inn kha cyst a um ti si. Cumi cyst cu cancerous cyst an ti. Cancerous cyst timi cu ni ni khat ni ah cancer cang thei. Atu cu beginning point a si ruangah cancer kan ti thei lo, sinain kan check ding ti an check rero. Sizung an check, sizung pi an check rero. Khami an check rero mi kha rawl ni 40 20 hluan kan ulh i kan ulh ṭheh hnuah kan va piah sal tikah sibawi pawl nih an hawl rero, an hmu nawn lo. Khami cyst kha a to. Sibawi pawl rori kha an mang bang. An record hlun an zoh i cyst a um. Atu an check um lo tikah sibawi pawl ziang an tong le kan nu nih simsami cu sibawi nunau pawl an si. Kan ultrasound hi a ṭha nawn lo si pei maw ti rori an tong ti. A ṭha ko. Asile ziang an hlo si pei ti rori an sui nei a ti. Cu hnuah keimah in sut a ti. Ziangmi si na ei in ti. Si ka ei lo ka ti. Ziang na tuah an ti, rawl ka ul. Khami sibawi pawl kha RCM an rak si, rawl ul an pawm, an duh. Rawl na ul ruangah Pathian a lo damter si kha in ti. Cumi a dam ka hliah. Pahnihnak, pathumnak, kan nu a tongmi le kei ka tongmi a bang awmi. Kei kha Lautu bawi ka rak ti, kan nu kha Falam bawi a rak ti ko ve. Bawi le bawi tong cu ṭihnung tuk. A mak lawlaw. Kan duh aw tuk kan timi kha kan nun tong aw ve tin, bawi le bawi a tong aw hnu cu duh awnak kha a thoi thluh. Falam bawi ma tum san Lautu bawi ti vel tla kan tong i kan that aw zik. A ol lo lawlaw. Khami kha ni 40 kan ul le ni 20 hluan kan ul kan nu kha Bawipa Thiang Thlarau Thianghlim in hmuaidawn nun zirh aw timi kha a si. Keimah kha i sim, ni 10 kan thleng ah kan nu nih, "Ziangah nang Bible na kau tikah ziangmi na kau hnga?" i ti. Kei cu ka kaumi hmuahhmuah ka duh thluh e. Ani cu, "Kei cu ka kaumi hmuahhmuah hi hmuaidawn aw, hmuaidawn aw timi lawng si a dang um lo e," a ti. "Aw, a si maw?" "Ziangah Bawipa hi keimah in hmuaidawn aw i zirh si pei," a ti. Si ngai. Kan vun ul i a kau, hnuaidor aw, hnuaidor zirh aw timi a zirh i kan ṭheh tikah kan nu le timi cu, aw, hnuaidor hi a rak har tuk timi ka hliah. Bawipa Thlarau Thianghlim i bawm lo le cu ka dor thei lo ding. Kawlram ah kan va lut i Myauktaung ah kum 20 kan um si kaw. Myauktaung kan um cu, mak lawlaw, rawl ei ding le um lo. Lahkhah le khan ei lo, cu laifang Kawlmi nih le Laimi in ti, cule a tang wei le an ti. A tang wei le an ti, Chin poh, Chin paluk, Chin so an ti phahphah tikah cu hnuaidor kha a har sinsin. Cu laifang kan nu kum 20 tutiang ummi hi Thlarau Thianghlim nih in simmi kha um hna sehla Kawl in ka zum. Voikhat voihnih cu ṭhen aw pang awl tuk, hnuaidor zir luh lo ruangah. Cule nan thei ve, kan nu le unau, atu i kan unau tampi, ka pu le pawl cu America um an tam tuk i, America lam ca an ka kuat ṭheu kan nu kha. Nangmah ve cathiam Laitlang le um le Kawlram le um cu, na pam hmai tuk, America ra ve aw, an rak ti ṭheu. America ra ve aw la, na nuam ding so khaw, an rak ti. Ca siar ṭheu kan nu nih, ziang ti. Himi ca ka siar le hi, Bawipa ka thangṭhat i ziangah ka ti. Kawlram um duhnak Bawipa nih pek. Kawlmi lakah um ding Bawipa nih pek. Thlarau Thianghlim in bawm. Curuangah an ca ka siar le hi, it did not move me. I thawn lo. Never move me. Ka thawn lo. A ti. Hnuaidornak thinlung hi um hna si lo. Kan thawn a ol te ding. Cule Bawipa nih in rel ding, Myauktaung kan umnak cu nan thleng dah le nan thei ding, DC chau le si. A farah bikmi umnak an va rel. Cule farah bik lawng cun tidai um lonak an va rel. Kan thlen hmaisa bik kha tidai kan nei lo i sabing in kan khai ṭheu. Netherlands ah sabing ka khainak an fial sak i sabing tla kan nei lo. Cui sabing in fial sak hmanh kha a mak tuk zo ka ti keimah nih. Netherlands ah cu fial an tam tuk, ka sunghno tiang an fial sak. Ka banian tiang an fial sak. Ka banian tla hi an fial thluh. Banian lo tak a um. Cule angki hi Philippine lam i ka thlunmi angki pawl kha a hlo thluh i Rangoon ah ka lei sal i Kawl tangka 200 kan lei ṭetṭhun a si. Kawl tangka 200 cu nan thei ko ding maw? Ṭetṭhun kha ni a sa le cu a ben a thluh i in kang a na tuk, a kang mi na tuk. Sabeng ka to le kha in kang ringring cumi angki kha. Khami kha ka hruk. Curuangah Nyaung kan thlengmi khi thluasuah lam, tui lei lam, hmu theinak lam in mit lam in cun a rak ol lo ti mit in cun a lang lo. Cun sunglam kha recreate in tuah. Recreation in tuah. Born again, Paul in ziang a ti, "When we are in Christ," Jesuh hnen kan thlen tikah, "We are a new creation." A new creation timi cu Mirang ṭawng in cun, Lai ṭawng in le sal cu siam tharmi. အသစ်တစ်ဖန် ဖန်ဆင်းထားသောသူ ဖြစ်သွားပြီ ti ding si nain, Kawl ṭawng cu tan cu အသစ်သောသတ္တဝါ ဖြစ်သွားပြီ, သတ္တဝါ ti tikah cu ramsa ve kan cang lala maw? Kawl ṭawng kha kan pek lo maw? Falam ṭawng cu mithar kan cang. Mithar si lo, sunglam kha a thar a tuah sal. Create a tuah sal. Cumi create tuahmi kha ka vun hliah vivo tikah Laimi khuate mi hnuai dawr har tuk. Ziang Lai khuate cu kan hmuhnak a bi tuk i maw? Bawi kan si ti hnu cu bawi kan ri mei. A dang le hmang thei lo. Khami hmuahhmuah in laksak hmuhsak hnuah hnuai dawr nun in zir i tu cu American tiang hnuai dawr nun in zir. Atu Europe hmuahhmuah le Canada le American, USA le Australia le Japan ti le maw, Korea ti le an thlenter rih lo i Japan hi cu tu voi hnih tiang kan lut thei lo. Hnuai ka dawn lo ruangah. Hnuai dawn a rak har taktak. Japan tan zongah visa kan va sok i in biak dan ka duh lo i ka kir mei. Cutluk in khan bawi thinlung a rak nei. Ziang na kir in ti ka duh lo ka ti. Ziang in biak dan kha nan hngal tuk. Curuangah ka feh pei lo Japan cu ka fih ka ti, ka kir mei. Voi hnih ka kir lo tan zong in. Hi ti biak hmanh ah ti biak hi ka nei lo zawng si, hi ti te biak hi ka duh zawng si tu maw? Cu kan minung a rak si tu maw? Te tu hi Japan voi hnih visa ka sok, voi hnih ten tan zong ka kir. Kan lo pek lo in tla in ti lo nan, in biak mi lo le lun ka duh lo. Curuangah Japan cu Pathian thei lo mi nan si ruangah nan biak dan hi a mak tuk ka ti. Tu hi ka rualpa hi Japan ah um mi si, Pathian hnaṭuan. Japan kan thleng ni a duh tuk nain kan thleng dah lo. Cutluk in hnuai dawr thiam lo mi miphun nan si. Cui hnuai dawr thiam lo miphun kha Thlarau Thianghlim in zet tu kum 20 chung in rak zirh i, atu cu kum 20 ah ka thiam sun te hi tu ka ti ka khang lo. Moses cu Bawipa Pathian in hnuai dawr nun kha kum 40 a zirh an ti. Kum 40 tla in zirh ding a si le cu kum 20 leiba ka nei lai, a mak lawlaw. Kum 20 zirh a ṭul le lai si pei cu. Kum 20 ka zirhmi hmanh hi kei hrangah cu a tam tuk, a tam tuk, a mak tuk. Phaisa in ka tuak si ahcun million, million dollar worth, dollar million, million ka ban in zirh ka hmu. Khami pawl kha rawl ul thlacamnak a ra ti. Tusun cu na tabik na tete ka khan ta ding i, hmailam Baibal in thlen ta sal si le. Rawl na ul hnuah ziangmi na hliah bik tiin in sim, in sut si le cu obedience timi hi nitin ka hliah vivo. Ka hliah vivo. Pathian thu ngai timi ka hliah vivo. Pathian thu ngai timi ka hliah vivo i rundamnak ka rak co ahcun grace, Pathian i grace, zaangfahnak, Jesuh daw kha ka rak co. Atu cu the truth in zirh. God can do all things. Pathian tuah thei lomi a nei lo. God has everything. Pathian nei lomi a nei lo. Sinain kei cu ka nei lomi tam tuk. Nei lomi tam tuk ka nei. Duhdawtnak ka nei lo. Hnuaidawr nun ka nei lo. Ngaithiam nun ka nei lo. Phiangmat chin timi dinfelnak ka nei lo. Thinsaunak ka nei lo. Ka nei lomi pawl tam tuk. Tam tuk. Ka neimi pawl ka zoh ah le duhnung lomi tam tuk ka nei. Puahnak ka nei, mi ka iksik, mi ka zawmtai, thinnatnak ka nei, ka thin a tawi. Mah nu le mah nupi le hmanh ngaithiam thei lo minung tluk i thin tawi zo si pei. Ka nu thang kan tong le hi kei kha zawhte, ka nu kha ui ti le. Mur, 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 kan ti awk le. Cuvek nauhak te a rak ṭhangmi ka nu le nih, "Hei, ti hlah aw," ti, "Nangmah thawn sai lo. Mah nu lo nih nangmah thawn sai lo," tiah kan ti men maw? Ka nu le, "Khati ti hlah aw," ti, "Ka lo beng ding," kan ti men cu maw? Zohman in rak zirh lo pi, "Mah nu ka lo beng ding," timi cu ziangtluk ṭihnung kan rak thei. Cumi a rak suakmi Laimi miphun ah ka rak suak lo. Atu ahcun Israel miphun pawl ih an thlun thei lomi hmuihnawm in Bawipa in zirhmi ka thiam vivo. Curuangah the root of Israel's problems is idolatry. Israel miphun pawl ih Pathian thawn an thei aw thiam lonak bikmi cu ziang si dah, idolatry, milem biak a si. Why is that? Zeiruangah ti si le cu ti. Idolatry is the fruit of sin. Milem biak timi cu a ti, sualnak ih theitlai a si. Misual pawl ih an tuahmi milem. Sin is disobedience. Ziangruangah kan sual ti le cu Pathian cu kan ngai lo ruangah timi kha in fiangter. Cutikah atu cu netabik ka vun sim ding, rawl kan ul tikah ziangmi kha fiang. God wants only my heart. Pathian in ka thinlung hi a duh tuk timi ka fiang. Rawl ka ul ah cu pek ding ka nei lo. Minung rawl ul le ah zianghman pek ding ka nei lo. Kan thinlung an pek. Milian pawl in tangka tampi an pek. Milian pawl in tangka tampi an pek, an thinlung an pek man lo. Thinlung pek lo an tampi. Mifim pawl in an fimnak tampi an pek, an thinlung an pek lo. Micak pawl in an ṭhawnnak an pek ih thinlung an pek lo. Rawl kan ul laifang te ah cun thinlung an pek. Rawl ul laifang zohman kan cak lo, a cakmi kan um lo. Rawl ul laifang milian kan um thei lo. Rawl ul timi cu liannak a si lo ruangah kan ei lian lo. Rawl ul cu tlawngkai a si lo ruangah kan fim lo. Rawl kan ul laifang ah fim lomi ah kan cang, mifara ah kan cang, a cak lomi ah kan cang ih pek ding dang um lo ih thinlung an pek. Khami thinlung an pek ih Bawipa a duh tuk timi ka i hliahter. Ka hliah vivo. Thinlung pek nun ka zir. Rawl ul nun ka zir. Cumi rawl ul nun in natnak phunphun a suah timi la ka zir ngai. Atu ah himi cauk rawl, Sasang Sutang timi cauk te kha um ih Kawl ṭawng siar thei nan um si le cu khami ah kha rawl kan ul tikah natnak a suakmi pawl ta kan sim, tampi kan sim. YouTube ah Hakha ṭawng tampi ka sim, Kawl ṭawng tampi ka sim, Falam ṭawng hi cu ka sim mal deuh a cang ih rawl ul laifang natnak a suak thluh. Tidai kan in natnak a suak, cumi natnak a suak tikah kha Pathian hnenah thinlung pek aw sinsin timi tla kha ka ti ka khan ih Bawipa thluachuah pek sang hram seh. Amen. Nan tlunah teinak sang hram seh.